Yeah, welcome back to the YouTube channel. Cameras. I will put in Canva. You could send the kukasia kucha. Nkanime naigamba and the time na video kantenga nakaka kumene kunja ko azungwana khaba soma bakambizana nkhani ya kukasia kuti kukasia kulisa kutsotsotsotso. Mukumbuka video imene ja? Chabwe. So avale ndabonya video ina mama wa mene unkulu ina ngama nongosola nkhani kuzana ndi ziyamiyala manager. Ndieno ndofuna muone kusiyana. Okay. Kusiyana pali alaido no mambosha. Akulongosola nkhani yakasiya mwecha. Ndeba linkulu ja malongosola mbocha. Ndem mfamu muone kusiyana. Kusiyana kwake ndongobasa ni hint pangono. Wina atomaka like atomaganiza zoti yayi anatu alembedwe ntchito kumene koko ema kuti makuti chinthu chako alembedwe ntchito chinthu chako kaganizidwe kameneko wina akuti yayi miyala imene ipo funika ifeyo tipindule nayo wina akuti yayi tilindana nyamata amene aphunzira alembedwe ntchito kumene koko akhale mipando yonona mona kaganizidwe mundu famu mona kaganizidwe anyway muli mosema ngarasa inila company yakunja kubwera makuti make sure kunenza zinthu zo process yake chitike mutimo Malawi chijo soje kai chukenda muti ma benefits muti zabeze zori iwo aja kutenga zambiri amalayo kapasa 20% iwo kutenga 80%. That's nonsense. So miyala ibindulie dziko la Malawi osara anthu ochepa amene abangana odilo kaya ndale kaya amene akugera ntchito imene ayi koma miyala ibindulie dziko la Malawi. That's what we mean. Comrade Lighton Mango chimoto zazotani ya ndizo ndi fundo zitatu nkhani zoti ndiyankhule ku dziko lathu kapena kuboma kuti amve uthengawo. Ndikufuna ndiyathokoze aboma kuti abwera poyera kutiuza kuti Atrasi sopano asayinirana mgwirizano wa mgodi wa lithium kuja kukasiya. Zimenezi zili bwino koma zikhale zenizeni titangotenga machitidwe ngati achina Traore ku Botswana. Malawi vuto la forex likhala mbiri yakale koma vuto lakuti kuno kwa Africa timakonda kulemekeza atsamunda azungu kapena kuti amwenye kwalemekeza atu olo mwina akukumenya mbama nkumasekerera. Thank you boss, thank you. Zimene zisachitike ni migodi yathu za thank you boss akukuberani zinthu zanu zisachitike. Amalawi alipo amene aphunzira oti atha kugwira ntchito imene iyi pa ground umapeza kuti akubweresa anthu akunja ndi kumapangisa Amalawi kusowa ntchito. Ndi zinthu zomvetsa chisoni kuti sitimazikhulupirira ifeni yake. Ndiye ndikupempha inu anduna a energy azamigodi kuti nkhani ngati imeneyi ana amene anamaliza maskulu ku masti ku mubasi apeze ntchito yolozeka osati munthu nsamundo wabwera udzatsekula mgodi akukatenga anthu ku Zambia ku South Africa kubwera nawo kuno Malawi nkumamuyika grade yomaliza pamene mapepala ali nawo kuposa sondani amene wakunjayo chifukwa cholemekeza khungu loyera kuti uyu ndi mzungu andiziwa kuti ndimayankhula chizungu ndikumangoti chilichonse yes what nthawi inapita titengere zitsanzo ngati zachina Traore amene apanga miracles mu nthawi yochepa Botswana taonani ma process amachitika mumuchi. Ndingothirapo mang'ombe apa President Professor Athapita Mutharika anena kuti process izichitikira muno ndi creation ya zintchito za nyamata osiyana. Kachiwiri posayedwa apa ndikupita kukasasire anduna IMDF Minister of Defense muyembekeze maripoti
amene ndikupaseni ndikachoka ukasasire Honorable Dr. Feston Kaupa. Kukasasire anthu akukhalabe ngati ma refugees m'Malawi muno pa zimene zinachitika ndi MDF. Anthu kumeneko takhala tikunena nthawi ya kampeni ija munakhudzapo a DPP kuti muzachita sort out zimenezi. Tikuthamangira nthawi yozizira koma anthu aja akukhalabe m'makampu. Kukasasire uko Amalawi itu enieni siwochoka ku DRC, si ku Rwanda, si ku Burundi. Amalawi akukhala mwa refugees m'dziko lawo lomwe. Koma boma sili kubwera ndi solution. Makamaka inapita ya Chakwera liji. Ndikupempha Professor Arthur Peter Mutharika, nduna ya MDF kapena Minister of Defense, alowererepo pa nkhani imeneyi. Amalawi akufa ndi zibayo kumene kujako kukasasire. Tiyeni tikondane Amalawi. Zisatengere kuti unaphunzira kugwira futi anthu azinjenjemera akakuona ayi. Tizikhala mwachikondi dziko lathu lomweli. Ena ni ma refugees kukasasire. Anapita ku Boni Kalindo, ninapita ine Comrade Lighton Mangochi kukasasire kuona ndi maso live. Ana akulu kugona nchalichi ena timatishota ta plastiki tongopimba ndi plastiki ma black sheet. Zomvesa chisoni kuti palibe olo ndi mmodzi amene akuyankhulako nkhani imeneyi. HRDC, HRCC, apaki ndi anthu amajera mphotho okhaokha. Ndizani manena kuti mabungwe amafunika kuathetsa. Ntchito yayikulu imene amafunika azigwira ndi imeneyoyo. Yokachita solve ma problem aku kasasire aja. Osakhala mangokhala kusuzumira kuti kodi ku State House atitana liti. Zimenezi zibwana ali Livingstone Sisepi Synod. Komanso mwapadera ndithokoze Bishop Martin Ntumbuka amene akhala kuyika diso kumeneko kuthandiza mosalekeza. Komanso asisepi Livingstone Synod anayeserako. Please a Professor Arthur Peter Mutharika kukasasire anthu akuvutika. Nkhani ya MDF, nkhani yolimbirana malo. Anthu akukhala ngati ma refugees m'dziko lawo. Ife sitiwopa kuyankhula, sitiwopa. Pomalizira ndipemphe a Professor Arthur Peter Mutharika, UTM akukhala becheru kwambiri kuti kodi pa ifa ya mwana wanu mupangapo chani amene munakantenga ku Airtel ndi kumuchita groom kuti mpaka adziwe ndale. Sizilephera ku ndale ndi choncho, koma munaona mutapita ku maliro amalemu Saulos Chilima kunchewu kuja mmene anthu anakulandirirani ndi kukuperekezani. Kunali kutanthauza kulira kumene kuja anadziwa kuti Chakwera anachita negligence kuti amve zothaitha Chakwera. Wonse anachita negligence pa ifa ya Chilima. Amenewa apangidwe nawo mpange nawo diru alongosole chifukwa ndi zibwana kwambiri. Chilima sanali munthu wamba, anali vice president wa dziko. Zosatheka kuti ndege ya kwa 10 koloko president wa kwa Ntere wa dziko kumakalengeza 11 koloko ya usiku. Very shame to Chakwera. Amalawi mukhale odeka. UTM tikudziwa kuti munavota ambiri, munapatusa mavoti kupereka kwa Professor Arthur Peter Mutharika kuti mumve zoona zenizeni za ndege ya kuchikangawa kunthungwa kunkhalango yokhwitima. Ine Lighton Mangochi uthengawu aboma muumve mugwiritse ntchito. Ndikuti ndikupita kukasasire komanso tikudikira inquiry ya ndege ya ngozi ya ndege ya Chilima kuti timve zenizeni. Kumigodi aboma azungu asatilamulire, inu ndiye muzalamulira chifukwa amene aja ni maminerals athu. Pomalizira a Joseph Mwanaveka, Minister of Finance, taonani pa nyanja ya Malawi anthu akuti stima ikupereka 50 million per week. Kodi mudagula stima oro zitatu oro 4 oro ukakongola singabweze yokha
kuchoka pano pa home base. Ine ndi Comrade Lighton Mangochi, osaopa, osafoka, osatopa, palibe zoopsezana, dziko ndi lathu.